En breves instantes, la compañía Desestable Teatro de la Asociación de Vecinos de Son Rapiña se complacerá en presentar Poetas en la Alambrada, un homenaje a todas aquellas personas que están saliendo de sus países intentando venir a otro, consiguiendo una nueva vida. Buenas tardes, senyors i senyores. Benvinguts a aquesta representació de Desestable Teatre de Mallorca, de l'Associació de Veïns de Son Rapiña, con aquesta representació de Poetas en las Alambradas. En breves instantes comenzaremos. Muchas gracias. Lo encontré delante de mí en la frontera. Dejó de ser explosión, fuego, metralla. Dejó de ser machete y sangre para ser muro, alambrada, cuchilla, un mar oscuro amenazando mis pulmones. Y cuando a la orilla ya crucé la frontera, aún estoy con vida. Estoy a salvo, porque ante mí solo encuentro vacío, inexistencia, abandono, desesperanza, porque me siento como una amenaza, como una molestia, como una crisis, como una estadística, como una invasión. ¿Acaso no soy un ser humano? ¿Acaso no es humano huir del peligro, buscar una tierra donde vivir, un futuro para nuestros hijos? ¿Acaso no es humano desear la paz? Desear la vida. A veces, entre alambradas de cuchillas, entre botes de humo y golpes de metal, entre zancadillas y cadáveres de quienes no llegaron con vida, surge una mano que acaricia mi hambre, que cubre mi frío, que carga mi niño, que alivia mi miedo y me devuelve un rayo de esperanza. A veces, surge alguien que me mira con humanidad y me dice: soy como tú, porque todos somos refugiados. Ninguna tierra nos pertenece, ningún derecho está a salvo, mientras no detengamos juntos a las máquinas cubiertas de piel humana que nos dominan. Razón pura del poder, razón pura del beneficio y la acumulación. Máquinas con piel humana
mostrar su verdadera naturaleza. Ven, no te detengas, es una obra colectiva, no eres mi enemigo, no vamos a competir por el reparto de la miseria. Hay pan para todos, necesitamos tu verdad para deshacer la mentira, para unir nuestros mundos, para sumar fuerzas que destruyan el corazón de la bestia de metal que vive entre nosotros. Porque mientras nos siga dominando, todos seguiremos siendo refugiados. Para no ver en sus ojos el frío, el hambre, el miedo, la ansiedad en el momento de atravesar la vida. Hay que ser insensible para no sentir su soledad, su angustia, su desorientación y también un hilo de esperanza. Hay que estar sordo para no oír su llamada de ayuda, la de quien llegó, la de quien se ahogó y la de quien se quedó en la otra orilla, esperando. Hay que ser inhumano para no reconocerlo porque su piel, su rostro o el sonido de sus palabras son diferentes. Hay que ser ignorante para no saber que son los nuestros, los de ayer, los de hoy, los que trazan la senda que ellos recorren para llegar hasta aquí. Hay que ser estúpido para despreciar su fuerza, su juventud, su iniciativa, su voluntad. Hay que ser miserable para sentir envidia de quien arriesga a hundirse en el mar huyendo de la miseria. Hay que ser mezquino para compararse con quien ni siquiera es, porque nosotros no lo reconocemos. Vivo en un mar con tres orillas, al norte, al sur y al este, porque al oeste, a través del estrecho, se abre un océano de distancia que costó muchos siglos cruzar. De la orilla norte a este mar se llamó Rostrum, pero las orillas del sur y del este nunca se resignaron. Así se tejió una historia llena de desencuentros, de agravios, de esclavitud, de dominio, en la que ninguna orilla se libró de la culpa ni de la pena. Es el momento de tejer otra historia, que no esté dirigida desde la hostilidad de nuestros guerreros, sino desde la charla amigable ante los fogones de las cocinas, en los patios interiores de los hogares, en los portales de las casas, en los calurosos días de verano, con olor a azahar y sabor a dulces de almendra y miel. Porque las mujeres de las tres orillas tenemos algo que decir y llevamos demasiados siglos callando nuestro desconsuelo. No queremos más desencuentros, no queremos más conquistas ni más negaciones. No queremos más dominio ni más sometimiento. Nuestras almas son diferentes, por eso nuestras victorias también son distintas y no dejan rastro de muerte, sino de vida. Hombres de las tres orillas, acompañados en busca de un futuro diferente y compartido, que nos convierte en vecinos de un mismo mar y un mismo cielo, el nuestro, el de todos. Cuando nací ya existías. Te conocí escalando violencias, pariendo tragedias, sembrando la muerte, jalonando el camino de nombres y de explosiones. Al-Fatah, Mossad, 6 días, septiembre negro, y humo, aviones y humo. Yom Kippur, Múnich,
atletas muertos. Se habla y se atila, y la intifada. Niños jugando, niños muriendo, y las piedras, y las balas, y el miedo, y el hambre, y el éxodo, y la muerte. Un día alguien me preguntó: ¿a quién das tu apoyo? Entonces me quedé sin respuesta, pero yo quería saber, quería entender, quería desentrañar al monstruo y su tragedia. Aunque la noche del tiempo difuminara la verdad, aunque los medios escupieran noticias interesadas, todo mezclado, todo confuso, el principio y el momento, las víctimas y los verdugos, David transformado en Goliat, y otra vez el muro y el gueto como ecos del pasado, y el mapa de Palestina encogiendo como mi corazón, y el miedo, y el hambre, y el éxodo, y la muerte. Ya tengo canas, ya mi cara refleja el tiempo vivido, pero tú sigues ahí, mudando de piel como una serpiente, escupiendo fuego como un volcán. Y las piedras, y las balas, y los caminos cortados, y los hogares ocupados o destruidos, y los niños jugando y muriendo, y las madres llorando. Las madres siempre lloran, todas las madres lloran cuando rompen como juguetes sin valor el fruto de sus entrañas. Ya sé por qué. Ya descubrí quién se esconde en los ríos de sangre ajena, quién mutó a la víctima en verdugo. Ya descubrí las ambiciones ocultas y el negocio y las mentiras y la doble moral. Ahora quiero aprender contigo qué hacer para que la rabia no me convierta en criminal, para que la derrota no me venza, para que el dolor no me sumerja en la sinrazón, para sentir sin dejar de pensar, para hacer pensando en la paz y en la reconstrucción, para existir desde la vida, para resistir. I va amagar el cel i el blat. Llavors va néixer la fam, van néixer l'angústia i la misèria. Algun dia algú va donar valor a l'or i els camps quedaren deserts. Van fer gàbies per a la llibertat, presons d'animals, hivernacles per als fruits, murs, cèrcols i filats per a les terres. Algú es va ensenyorir del mar, de l'aire, del camp, de la neu, de les muntanyes i de les pedres. Avui els rius ploren i les balenes es suïciden de solitud. El cel se torna negre i la llum s'espesseix. Ja no hi ha miracles que multipliquin el pa i els peixos, ni aigua que en vi es converteixi, sinó una pasterada de miserables, comptant tot i acumulant morts. Com si l'amor s'hagués evaporat de la terra. Soy Europa, esa vieja ramera vendida a los mercados,
Carmen. Soy el lodo, donde extenderéis las mantas, y también soy el polvo, y la lluvia, y el frío, que hiela vuestros huesos. Soy la valla armada con cuchillas, que os rebanan de un tajo la carne y la esperanza, y os roban el futuro en las fronteras. Soy la ola que engulle a vuestros hijos, el mar donde se ahogan vuestros sueños de cierta libertad y un poco de justicia. Soy el hierro de un frío parlamento que os confisca democráticamente y sin enrojecer vuestros escasos bienes y sufraga con ellos el hambre que os devora. Si aún queréis venir, que no se diga que no os había avisado. Os estoy esperando, con las garras abiertas. No olvides nunca el llanto. Se necesitan lágrimas calientes por los niños aprendices de la guerra, por las mujeres enterradas sin besos, por la palabra fusilada contra un muro. No olvides nunca el llanto por los muertos sin pan, por los seres tronchados para siempre, con las minas sembradas en los campos, para convertir los seres rotos en billetes oscuros del confort. No olvides nunca el llanto por los viejos sobrantes de este mundo, por el futuro hueco del mañana, vacío de esperanzas y de sonrisa, por los vientres hinchados de nostalgia, por el tiempo pisado en las bodegas, exprimidos con uvas vacías. No olvides nunca el llanto por las cárceles de hierro retorcido, donde no están los que rompen el mundo para invertirlo en los bancos de la usura. No olvides nunca el llanto que sostiene los gritos, columna de las penas, amargura de la soledad tan sola, de las muertes que nunca amortizaron su existencia. Ahí os dejo mis llanto, lápida que me aplasta. No me piséis las lágrimas, porque duelen los huesos estrellados, el cerebro del agua, el esqueleto huérfano de besos y de carne. Qué difícil me resulta ponerme en tu piel y entender tu sufrimiento. Yo que conozco tanto el dolor y sin embargo me siento incapaz de sentir el tuyo. Una cosa es verlo o que te lo cuente, otra cosa es imaginarlo sin haberlo vivido. ¿Cómo entender tu dolor sin haber corrido entre el silbido de las balas, teniendo que abandonar tus tierras con tus hijos a cuestas? ¿Cómo entender tu frío nadando a la deriva entre las aguas sin saber si llegarás a tu meta? No sé ponerme en tu lugar cuando llamas a las puertas de una nueva vida y te las cierran. Deambulas a ciegas por el mundo, esperando que alguien se compadezca, y nos hacemos los ciegos, los mudos y los sordos, como si no existieras. No tengo todo, es verdad, ni puedo ponerme en tu piel, ni regalarte mi vida. Pero quiero que sepas que como ser humano, igual que yo, te mereces y debes tener todo lo que necesitas. Corazón, te pido una tregua, porque ando un poco derrotada y necesito unos días para reponerme de la angustia y del dolor. Porque yo lo vi el mar vestirse de espanto y vi los peces llorar, hasta el agua lloró. Pienso ahora cómo debe ser, debe doler,
todo lo que se dejó atrás. Y ahora nada en las manos, solo el miedo escondido y un sueño, la esperanza de llegar. Pero al final se hundió el sueño y un abanico de ojos blancos cubrió el mar. Tindries més sol o també més bé. Tindries amics o jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya. O aniries nu, perdut per la sola. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons secs de pa negre. Podries, per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i estar aquí bé fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Y desgraciadamente el dolor crece en el mundo a cada rato, a 30 minutos por segundo, paso a paso. Y la naturaleza del dolor, que es el dolor dos veces, y la condición del martirio, carnívora, voraz. Es el dolor dos veces, y la función de la hierba purísima, el dolor dos veces, y el bien de ser, dolernos doblemente. Jamás, pobres humanos, hubo tanto dolor en el pecho y en las solapas, En el la vaso, cartera. en el vaso, en la carnicería, en la alimentaria. Jamás tanto cariño doloroso, jamás tan cerca repetido a lo lejos, jamás el fuego nunca jugó mejor su rol de frío. Jamás, señor ministro de Salud, fue la salud más mortal y la migraña extrajo tanta frente de la frente. Y el mueble tuvo en su cajón dolor, el corazón en su cajón dolor, la lagartija en su cajón dolor. Crece la desdicha, hermanos hombres, más deprisa que la máquina, a 10 máquinas, y crece
ojos y con nuestras barbas. Crece el mal por razones que ignoramos. Es una inundación de propios líquidos, de propio agua y de propia nube sólida. Invierte el sufrimiento posiciones, da función en el temor acuoso, es vertical al pavimento. El ojo ve y está orejado, es oído. Y la oreja da 9 campanadas a la hora del rayo, 9 carcajadas a la hora del trigo. Y 9 sones hembras a la hora del llanto, y 9 cánticos a la hora del hambre, y 9 truenos, y 9 látigos, menos uno. El dolor nos agarra cuando hombres por detrás, de perfil, y nos aloca en los cinemas, nos clava en los gramófonos, nos desclava en los lechos, cae perpendicularmente a nuestros boletos, a nuestras cartas. Y es muy grave sufrir. Puede uno orar, pues resulta del dolor que hay algunos que nacen y otros crecen. Y otros mueren, y otros que nacen y no mueren. Y otros que ni nacen y ni mueren, y otros que no mueren ni nacen, son los más. Y de resultas del sufrimiento, estoy triste. Hasta la cabeza